lupa minum Herba Crop dan bermanfaat meredakan batuk Anda. Herba Crop rasanya manis, rasanya enak. Herba Crop obat meredakan batuk dan tenggorokan. Herba Crop. Ayo jangan lupa minum Herba Crop. Sakit gigi nggak boleh minum Herba Crop. Lagi giginya malah jonyutan. Kasian. Ya tadi ngeledekin mulu. Nah, Sian. Biarin, aku rela gigi aku pindah ke kamu. jangan. Sakit Kan giginya. aku kan yang nyari dulu. Nggak apa-apa, biar adil. Berat sama di jinjing, ringan sama dipikul. Atau kebalik ya? Apa sih? Jangan. Berat. Dah, ayo minum Herba Crop dan meredakan rasa batuk. Kan habis minum pantai.